My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Superforce. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Mataka bwera sama yoga amakhala 50 days akadali ku Yerusalemu ajire nawo Pasaka aperekere tusembe za Pasaka kenaka adzabwere nthawi ya Pentecost. Paja Pentecost ndi maphwando ya Heberi, ndipo maphwando a Heberi ndi mujama kondwerera chifukwa cha zimene akolola chaka chimenecho, kukondwerera zoyamba kuja za m'minda mwawo ndi kuperekera nsembe kwa Mulungu ndi kulemekeza Mulungu chifukwa cha zinthu. Nyengo imeneyo nayenso Mulungu adabwera ndi chake, ndipo mpingo udakhazikitsidwa pakuti Mzimu Woyera adabwera kudzaukhazikitsa mpingo kudzera mwa atumwi aja ndi wonse amene adali mchipinda chosanja kupemphera. Ndipo anawapatsa kuthekera kwa mayankhulo za anthu ena kuti ena amvenso uthenga wabwino. Ndipo muja mudaona kuti akumvawo adati tili kuwamva Galileya, kuwamva mziyankhulo za kwathu. Wena nayamba chipongwe chakuti amenewa alodzera, nayimirira Petro nati amuna ino abale, sitidamweka chaso ifa, ndi mmawa uno palibe amene walodzera. Koma tu Mzimu Woyera wabwera monga mwa malonjezano akale lomwe, monga Yesu amene mudampachika inu pa mtanda adalonjezera ife mphamvu. Ndipo Mzimu Woyera wabwera kudzayatsa moto. Ndipo onani pakuyamba kulalikira Petro yambira pa verse 14 mpaka na kudzadutsa pa verse 35 ndi muja pa verse 37 anthu ali kudziguguda pa chifuwa nati tidzachita chani tsono amuna ino abale. Nati Petro, tembenukani mtima, landirani Yesu, dzipulumutseni nokha ku mbali okhotakhota, ndipo ndi mphamvu ndi ulamuliro wochokera kumwamba ndi chisomo. Anthu 3,000 adatembenuka mtima. So tiwerengeretu mavesi amenewa, verse 37 kupita musimo kulekeza 47, Machitidwe chapter 2, kuyamba kuona tsopano zokolola za Mzimu Woyera, kuti Mzimu Woyera wabwera koma tsopano wayamba kutibweretsera zinthu. Kodi choyamba chimene adatibweretsera Mzimu Woyera nchiyani? Kupatulako mwayi wakuyankhula ziyankhulo zina zimene zidachititsa ena kumva mawu a Mulungu, communication. Kuti koyambirira chimene wachita Mulungu ndikuonetsetsa kuti nkhani ya communication ionedwe bwinobwino. Afikiridwa bwanji wanthu ngati palibe kuyankhulana, popeza chidziwitso chimabwera ndi mawu, mbiri ya mawu a Mulungu. Nanga mbiri ifikira bwanji mwa wanthu? Mzimu Woyera adachititsa kuti kuyankhulana kutheke, nayika mawu ena kuthekera kwakuti ayankhule mwa mphamvu mawu a Mulungu nafikira iwo osonkhana, communication imene. Ndipo sidatheka. Koma chachiwiri chimene Mzimu Woyera ali kuchita ndiko kuchititsa mitima yowuma kuti isungunuke ndi kuti wanthu tsopano alandire Yesu. Tiwerenge verse 37. Koma pamene anamva ichi analaswa mtima nati kwa Petro ndi atumwi enawo, tidzachita chiyani amuna ino abale? Koma Petro anati kwa iwo, lapani, batizidwani yense wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Pakuti lonjezano lili kwa inu ndi kwa ana anu ndi kwa onse akutali, wonse amene Ambuye Mulungu wathu adzayitana. Ndipo ndi mawu ena ambiri anachita umboni nawadandaulira iwo, nanena, mudzipulumutse kwa mbadwo uno wokhotakhota. Pamenepo iwo amene analandira mawu ache anabatizidwa, ndipo anaonjezedwa tsiku lomwero anthu ngati 3,000. Ndipo anali chikhalire mchiphunzitso cha atumwi ndi mchiyanjano, mkunyema mkate ndi mapemphero. Koma panadza mantha pa anthu onse, ndipo zozizwa ndi zizindikiro zambiri zinachitika ndi atumwi. Ndiponso akukhulupirira anali pamodzi nakhala nazo zonse zodyerana. Ndipo zimene anali nazo ndi chuma chawo anazigulitsa
nazigawira kwa onse monga momwe Yesu anasowera. Ndipo tsiku ndi tsiku anali chikhalire ndi mtima umodzi mkachisi, ndipo ananyema mkate ku nyumba kwawo nalandira chakudya ndi msangalalo ndi mtima woona, nalemekeza Mulungu ndi kukhala nacho chisomo ndi anthu onse. Ndipo Ambuye anawawonjezera tsiku ndi tsiku amene akuti apulumutsidwe. Tipemphere. Mawu anu Ambuye ndiye nyale yathu komanso tsogolo lathu. Poyankhula nafe inu ife sitidzakhala chimodzimodzi. Lolani tsono kuti ukulu wanu ndi ulemerero wanu zitsikire ana anu, ndi kuti pamenepo pakhale kusintha kwakukulu ndi chiyembekezo chodala mu dzina la Yesu. Amen. Tsono mposefu nikumachita ufufuzira kuti Mzimu Woyera amachitanji, ife ngamwayi chifukwa tiri kuwerenga bwinobwino osachita zina ayi, chifukwa tiri kuwerenga zimene mawu a Mulungu anena chimene Mzimu ali ndi chimene adabwera kudzachita. Ndipo chimene tiri kuchiona lero tsono nkuti after Pentecost Mzimu Woyera ali kuyatsabe moto m'mitima mwa anthu okhulupirira kuti zimene ankafunafuna poyenda ndi Yesu kale lija, their passions zikhale guided. Mzimu Woyera akuwatsogolera mmene achitire. Ndipo Petro poyimirira ndi kuyamba kuchitira umboni kulalikira mawu a Mulungu ndiyo ntchito ya Mzimu Woyera. Kuwachititsa ena kuti ayimirire afotokozere ena uthenga wabwino ndi umboni ndiye ntchito ya Mzimu Woyera imene ndi checklist. So Mzimu Woyera ali ndi checklist, ndipo checklist yake ili pamenepa kuyambira pamene tili kuona pa Machitidwe chapter 2. Iye wabwera choyamba chimene wachita nchani? Communication. Wabweretsa mwayi wakuti anthu amvane kudzera mwa anthu amene alibe kuthekera, a Galileya amene ankayankhula Chiaramaiki basi, koma kudzera mwa iwo watsopano uthenga wabwino ufikira anthu a mitundu yonse a dziko lapansi. Ndipo chimene tichidziwire tisanapite kutali nkuti the church must be universal. Mpingo ufunika ukhala wa kwa anthu onse, osati mtundu umodzi wa anthu mpakana kusanduka mpingo ifoti awa undi mtundu wa anthu, mtundu mpingo wawo umakhala wakuti ayi ndiwo mavuto amenewo. Palibe mpingo umene ufunika uzimveka kuti mukadzaona anthu a mtundu wakuti mudziwiti mpingo wawo nchakuti ayi. The church must be universal. Ndifake mpingo oyamba kukhazikitsidwa padapezeka anthu ochokera maiko onse a dziko lonse lapansi, ndipo uthenga wabwino udapita kwa onsewo. Potembenuka mtima anthu 3,000 pali zinthu zingapo zimene zili kuchitika. Mzimu Woyera number 1 ali kupereka kuthekera kuti munthu akhoza kupereka moyo wake kwa Yesu, ndipo anthu 3,000 atembenuka mtima. Mafuna tsimikize pano kuti munthu satembenuka mtima chifukwa cha kuopsa kwa mnaliki ayi, kutembenuka mtima kumachitidwa chifukwa cha ntchito ya Mzimu Woyera. Amen. Ndipo Mzimu Woyera ndi woopsa amampanga munthu kutembenuka mtima olopopanda olalikira kuti sadapezeke. Wireless khozu yankhula lero mawuwo nkumveka lero munthu udzatembenuka mtima sabata amawa, chifukwa Mzimu Woyera ndi ntchito yake yomatembenuza wanthu kuti abwere kwa Ambuye. Izi ndi zipatso zoyambirira za Mzimu Woyera. Ndipo kusatembenuka mtima kulikonse kumaulula kusafikiridwa kumene kusadachitike ndi Mzimu Woyera, popeza Mzimu Woyera adabwera kudzasintha mitima ya wanthu. Ndipo iwo amene adatembenuka mtima anthu 3,000 kuyenjezedwa pa church padali zowasunga, chifukwa tsopano ndi gulu la wanthu limene lizikhala malo amodzi. Ndi pamene lero timafuna tionepo verse 41. Pamenepo iwo amene analandira mawu ache anabatizidwa, ndipo anaonjezedwa tsiku lomwero anthu ngati 3,000. Number 42. Ndipo anali chikhalire mchiphunzitso cha atumwi. So chithunzithunzi cha mpingo umene ukhoza kugula ndi mpingo umene ukhala mchiphunzitso basi. Palibe chiphunzitso sichipita padera. Chiphunzitso sichipita padera. Nchifukwa mati sukulu sinama ndi nkhani ya chiphunzitso. Pamene pali kuyankhulidwa zinthu
munthu sakhala chimodzimodzi ayi. Ndipo pamene anachitira design mulungu mpingo wake koyambirira nkuti mpingo uzikhala pa chiphunzitso. Ndipo ichi ndi chimene mulungu ankadziwa kuti chikhoza kuza mpingo basi. Ndipo anakhala pasi pa atumwi kuti atumwiwo aziphunzitsa. Ndipo kukula kwa mpingo woyamba kuli kuchokera pa chiphunzitso, pakuti chiphunzitso chimakuza mpingo. Ndipo number 2, sadangokhala mchiphunzitso chokha komanso anakhala mchanjano, fellowship, chanjano chakuchitira zinthu pamodzi, kupeseka kwawo kwamadziwana kuti uyu ndi m'bale uyu ndi mulongo. Ndi zimene zidachititsa kuti mpingo ukule. Pokhalira pamodzi ankathanso kudziwana zofoka ndi zolephera komanso zosowa, nadziwa kuthandizana bwino malingana nkusowa kwa aliyense, chifukwa anali pa chiyanjano, fellowship, koinonia, fellowship. Ndipo mulungu adachita kusankha kuti anthu opemphera azidziwana, kuti azikumbuka kuthandizana bwino, azidziwa chimene akhoza kupempherera wina. Mipingo imene makhala alendo okhaokha ongokumana Sande nkumapita nkudza kumananso alendo Sande, wosadziwa za wina si mmene mpingo woyamba udalili. Mpingo woyamba udali fellowship, organization, coming together, community life, moyo wokhalira limodzi ndi kuchitira limodzi zinthu zonse. Ndifake fellowship isamasowe pakati pathu, kuyanjana kusamasowe pakati pathu, chifukwa zimadzera pamene mukhalira limodzi mmadziwa mavuto awina ndi kudziwa mmene mukhoza kuthandizira munthu wina. Mipingo yathu ili mwachizungu kwambiri, ichiyongo kumana pa sabata nkumapita zokumananso sabata inayo. Ndipo nkuzeni zimangochitika pankafunika aliyense azidziwa anthu amumpingo mwawo, anthu amu fellowship yawo kumadziwa, kukumana nkudziwana. Palibe kanthu tachuluka bwanji, si nkhani yakuchuluka akwayi, koma ndi nkhani yakuti fellowship si chinthu chokhazikika kwenikweni pakati pathu, koma ndi chimene tinenera kuchilimbikitsa. Pazikhala kudziwana kwakudera, kudziwana kwa pakati pa okhulupirira mkati mwa mpingo ngati mmene tikhaliramo. Ndimadziwana ngakhale ndi mayina omwe, kumadziwana ndi mmakomo momwe, chifukwa kudzera mu fellowship timaulula za mpingo mmene Mzimu Woyera adaukhazikitsa koyambirira kucha. Koma osati pokhapo ali kunenanso za kunyema mkate, akunena moyo okhalira limodzi pa masakramenti woyera monga mgonero wa Ambuye. Komanso osati mgonero okha, agakhale kudyera limodzi zakudya munyengo ina yoyikika, poulula umodzi umene unali pakati pawo. Koma chotsiriza chimene aonena ankakhalira limodzi m'mapemphero, the prayer life. Ndifake mulimbikitsidwe inu nonse amene mukonda chiyanjano, amene mukonda chiphunzitso, amene mukonda mapemphero, chifukwa pang'ono ndi pang'ono ndikuti tili kubwezeretsedwa ku mpingo woyamba uja. Posowa zimenezi pamabwera zinthu zina, popezeka izi timayamba kusendera kucholinga chimene Mzimu Woyera adakhazikitsira mpingo. Komanso izi ndi zimene zichititsa kuti mpingo ukhale waukulu. Koma mukhoza ona kuti verse 43 akuti koma panadza mantha pa anthu onse. Chimene chidabweretsa mantha nkuti pobwera Mzimu Woyera adabwera ndi kuthekera kwa zinthu zovuta zimene zimakanika, zimene sizitheka ndi ordinary people. Ndifakuti ndipo zozizwa ndi zizindikiro zambiri zinachitika ndi atumwi. Tazina timathawa dala kupezeka kwa miracles pakati pa mpingo. Kuthawa dala nkulowera dala kuchire, nkuchita pretend kuti kulibe miracles. Kumeneko ndikudzipha tokha, that is suicide. Popeza zozizwa ndi ntchito ya Mulungu imene munthu sangayichite. Ndipo ife sitingakhale ndi moyo ndi ntchito zathu zokha ndi kuthekera kwathu kokha. Ayi. Ndi muja munthu amathuyesetsa yekha, nkuimba sukulu yekha nkuyesetsa, nkutenga madigiri ambirimbiri yekha kuyesetsa, chiwindi nkuuma.
basi nkumapita kumanda ndi madigiriyo chifukwa palibe ntchito ina ya mulungu wangodalira ntchito yako yokha. Ndifake pali ma miracles zodabwitsa za mulungu ndiko kubwera kwa ntchito za mulungu zimene zimabwera pakati pa wanthu, zinthu zimene anthu opoka sangathe kuzichita. Ndifake timayankhula zokhudza kupezeka kwa mulungu pakati pathu mu zinthu zimene ife sitingathe, monga kuchiritsa odwala, kupatsa chisoni zinthu, kubweretsa nyengo zina zimene munthu sakadazipeza, kusintha nyengo za munthu. Mzimu Woyera adabwera ndi zodabwitsa ndi zozizwitsa miyoyo ya wanthu, ndipo mpingo woyamba udali wodzala ndi zodabwitsa chifukwa Mzimu Woyera adachita zimenezi pakati pa wanthu. So ndikuyankhulazi ndi zimene zikubwera itatha Pentecost. Kukubwera chiyani? Kukubwera fellowship, kukubwera kunyema mkate limodzi, kukubwera moyo wopemphera, prayer life, ndipo kukubwera zozizo. Ndipo izi sizitengedwa kuchokera ku mipingo, zikuchokera mawu a mulungu. Machitidwe chapter 2, miracles are there until now and necessary for our lives. Ndipo zodabwitsa ndi zimene zimatichititsa kuti tikhale ndi umboni, chifukwa ndi zinthu zimene sizilumikizika kwenikweni ndi umunthu, kuti ine ngati munthu nkadakwanitsa zinthu ngati zimenezo. Ndi uja anthu amatha kubwera na amaperekera maumboni azimene mulungu wawachitira, chifukwa Mzimu Woyera adabweretsa kuthekera kwa zinthu zimene sitikadatha patokha kuzichita. Ndipo onse akukhulupirira anali pamodzi nakhala nazo zonse zodyerana. Ndipo zimene anali nazo ndi chuma chawo anazigulitsa nazigawira kwa onse monga momwe Yesu anasowera. Element iyi ikubwera dala kuyamba kwa mpingo ovomerezeka, ndikuti pasamakhale gap yayikulu pakati pa anthu olemera ndi osauka. Gap yayikulu imene makhala pakati pa olemera ndi osauka mu mpingo imaulula kusapezeka kwa mpingo oyamba uja. Ndipo mpingo oyamba monga mwa chikhalidwe chake aliyense ankadziwa chochita kuti wina asamapezeke wovutika kwambiri pakati pa wanthu amene zinthu zawo zikuwayendera. Tivomerezane lero kuti wanthu timafunana nthawi yopemphera, nthawi yonyamulitsana mipando, nthawi yoyimba kwaya, kumumiriza munthu kuti akonze mawu, kumumiriza kuti akweze, osamfunsa ngati alukudya kapena alugona naye. Kotiyeni kwezani muzimba mwa mphamvu, osamfunsa ngati aludwala ngati ali bwino, ngati kunyumba kwake zinthu zili bwino. Tiyeni ujeni kupulakati zimuzibwera nthawi yabwino, osamajomba, osamfunsa kuti alukhala mwa mtundu wanji kumchititsa kuti ajombe nchani, ngati adalipira lendi kapena sadalipira lendi, osamfunsa. Mipingo yathu sifunsa munthu zokhudza zimene akukumana nazo kuti. Ndipo pakati pathu sitikambirana zinthu zimene timadutsamo tikatupemphera. Ndiye kuti tili kutali kwambiri ndi chithunzithunzi cha mpingo oyamba uja. Amen. Ndifake timagwa ndi zinthu zimenezi in silence, ndipo sitingabwere kufotokozera yena mkachisi, chifukwa chali chilibe platform yokambirana mavuto wanga. Chali chili ndi platform yondiona kuti ndayimba bwino andiwombere m'manja. Mwana wa Sunday anene bwino Sunday kutsogolo, mpingo muombere m'manja. Zoti mwana wa Sunday ndi wamasiye, mwana wa Sunday sukulu adaleka, palibe kuti muno tikambirana. Suzuti kudza chimene kuti kudza ife anene bwino Sunday, ife tiwombe m'manja. So ichi ndi chithunzithunzi chachabe chimene sichikuulula mmene mpingo udayenera kuonekera mpang'onong'ono pomwe. Mpingo udayenera kukhala nchilichonse kuti zikwanireso wena. Inu Bible limanena paja tidayankhulana apo kumbuyoko kuti nthawi nake Davide ngati mfumu adamva njala ku State House, kugudubuza paliponse sadapezepo chakudya, adathamangira kukachisi chifukwa ankadziwa kuti kukachisi sikusowakana. Adakapeza tirigu, adakapeza mkate, adakadya kumeneko, ndipo adapoletsa njala yake chifukwa adali nchikhulupiriro, ankaudziwa mtundu wa mpingo umene udali nthawi imeneyo, kuti udali nkuthekera kokuti ukhozola nditsa munthu ku crisis ndi mavuto osiyana-siyana. Andi muyiona tikamapita muyiona nkhani muzibwera muona mpaka namene ausankhidwira Stefano, muyiona welfare kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri mu mpingo kusiyana ndi mmene timaganizira ife. Ndipo tili ndi anthu amene dayenera kualimbikitsa, tili ndi anthu amene dayenera kuayika pafupi. Koma mudziwa chifukwa tidachedwa mu zinthu zambiri,
umphawi wathu sidaupange balance ndifake tidalephera kuyang'anira wanthu amene tinenera kuwayang'anira, tidalephera kuthandiza wanthu amene tinenera kuwathandiza. Ndipo ngati mpingo chimene anthu amatidziwa nacho ndikungowapempherera, koma sitingawapatse mathandizo kupatulako kuwapempherera basi. Mafo ndikululire ndi mawu uno tisivomera kuti tisanafike pamene tinkenera kukhala. Amen. Tisanafike pamene tinkenera kukhala, chifukwa chopereweredwa, chifukwa cha umphawi, chifukwa chosauka, chifukwa tidasaukitsa tokha ekereziya, tidamchititsa kuti akhale wopanda zinthu, ndipo tidalephera kuyang'anira anthu. M'malo mwake tidadzika mu uzimu wonamizira, ndipo tidaonetsetsa kuti samakambirane nkhani zokhudza munthu upatulako mawu a Mulungu, upatulako kupemphera, upatulako malilime. Basi tibwere muno tidzichite malilime, wina ayimbe, akayimba timombere m'manja. Zoti akugona ndi njala akakambirana ndi wena kunjaku, asakambirane ndi ife kuno susuti kudza. Zoti aluzunzika ndi za m'banja mwake nzauko, zoti akusauka ndi anthu akwawo ndizo kumeneko, zoti aulimbana ndi akadzidzi uko ndizo kumeneko. Ndipo kumbuyo kuti mafika pomakaniza angakhale kumpemphera kumene munthu chali chathu silola ndi chani chimenechi, chifukwa tidadzipanga kukhala china chosiyana ndi mmene mpingo woyamba unkakhalira. Apa pasi kuti sakunena mongoyenjezera kuti zikome, akuti zonse zimene adali nazo zidakwanira onse, sankaoneka osauka, sankaoneka olemera, ndipo wonse adali pamodzi. Mmenemo ndi mmene mpingo unkayenera uzionekera angakhale kufika natsopano. Ndipo munthu ankafunika mpingo uzikhala ngati kothawirako, ndi mmene zinkenera kukhalira. M'chipangano chakale Bible limanena kuti ngati munthu wapalamula mlandu woyenera kuphedwa athawire kukachisi. Ngati mwamwayi atafika kukachisi asanaphedwe wapulumuka ameneyo, chifukwa kachisi anali malo opulumukirapo. Tanthauzo lake nkuti ngati munthu sangapeze mtendere wake ku nyumba ya Mulungu akawupeza kuti nanga. Ngati munthu akhoza kubwera mnyumba ya Mulungu ndi kudzapeza chitonzo, kunyozedwa, kuzunzidwa ndi ena kukachisi komweko, tsono akawupeze kuti mtendere. Ndi aje timati mavuto a Hana woti kunyumba kuzunzidwa ndi Penina, kupita kukachisi Penina adapita nonso komweko, nayenso apita ku Silo, naye ukapereka zake sembe, ndi aluka mnenera komweko mzake Hana makanenedwera komweko ndi Penina kukachisi komweko. Tsono kodi munthu akawupeza kuti mtendere. So mpingo woyamba ndi mmene udali mmene. Chithunzithunzi chinchongoti dziwitsa ife kuti tidziwe kuti tisanafike adali magawo ena amene tinenera kukhalamo. For anthu amene timakhala nawo m'manyumbamo ankenera kuti azimva bwino poyandikana ndi neba opemphera, chifukwa mpingo paja sukhala pamalo ano okha, umakhalanso m'manyumba mwathu. Ndipo tinali ndi udindo ife omasamalira wanthu otizungulira, kuwasamalira angakhale mchikhalidwe, namamva kukoma poyika nyumba yawo pafupi ndi nyumba yathu. Amen. So mukhoza kuiona gapo imene ilili kuti lero tili ndi anthu amene azunzidwa m'makomomo, kumazunzidwa ndi neba munthu wa nyumba ina koma wopemphera, koma kumazunzidwa ndi ameneyo amene adayenera kugwira ntchito yomusamalira. Pakuti mpingo unkafunika kuti uzisamalira wanthu. Ndifuna kukupatseni chithunzithunzi chachikulu kwambiri kuti ndizotheka izi kubwereranso ku mpingo woyamba. Ndikuwuzani ndizotheka kubwereranso ku mpingo woyamba, koma kuti zikhoza kutheka ngati titayika mitima yathu pamodzi. Zikhoza kutheka kuyika mitima yathu pamodzi ndi kuyika zinthu zathu pamodzi, zikhoza kutheka. Ziwiri zitatu zimene timachitazi tikhoza kupitirira ndi mphamvu kuzichita ngati titayika mitima yathu pamodzi. Tiona chisamaliro cha iwo amene tikhala nawo mu ekereziya. Koma kufikana ndi kuyankhula muno ku mpingo nkongochitako za uzimu zokha, kulibe social aspect, zimanchitika patali, koma muona tikamawerenga nkhanizi muona kuti kutsogoloko nkhani yokhudza welfare, social responsibility ya mpingo ndi yayikulu kwambiri.
kuti mpingo suyang'anira munthu kuti adzapite kumwamba kokha ayi akuti chifukwa chakuwasunga anthu chotere muchitima malizo kuwerengamo muone pa verse 47 akuti anthu analemekeza mulungu malingana mmene amakhalira ndi kukhala nacho chisomo ndi anthu onse ndipo Ambuye anawawonjezera tsiku ndi tsiku amene akuti apulumutsidwe. So mulungu sangoyikapo anthu pamalo pamene anthu osakasamalidwa. Mulungu amabweretsa anthu pamalo pamene akasamalidwa. Pamalo pamene akapita akazunzidwapo mulungu sapititsa anthu pamalo otero. Kuchuluka kwathu nezina timanchuluka chifukwa cha wana amene abereka tokha. Popeza ine ndi wa CCAP ndi wana 5 anawonsa masanduku a CCAP basi. Koma tinayenera tibwerere ku mpingo oyamba tipeze chisomo chakuti anthu akhoza kutitsata chifukwa aludzo kuti adzasamalidwa. Adzasamalidwa mu zinthu zonse, adzasamalidwa mu mawu kuti adzapite kumwamba, adzasamalidwanso kuthupi. Ndi ntchito yovutirapo koma ndi ntchito yofunika, ndi ntchito yoona. Ndi zimene tinkenera kukhala, ndi zimene tinkenera kuchita ngati mpingo. Ndipo atumwi watu poigwira ntchito iyi tsopano izi zidali zofuna zawo kale nthawi imene ankakhala ndi Yesu, koma adalibe mphamvu. Mzimu Woyera adawapatsa mphamvu yoti ayambe kuzichita zinthuzi. Ine ndimati tisadikire kuchitira pagulu, tiziyambe mmodzimmodzi, tiziyambe mmodzimmodzi kuyang'anira anthu amene mulungu watiyikira ngati abwezi, ngati abale. Ku Blantyre ndimauza anthu kuti kodi ena mwana amene timakhala nawo mu mpingo munowa chilipo chimene mnayamba mwaganizapo chokhudza ana mu mpingo, osauka mu mpingo, amasiya mu mpingo, ngati ma individual people timayika pa budget yathu anthu otere amu mpingo mwathu? Kodi aliyense atatayikepo munthu mmodzi pa budget yake pa anthu amu mpingo mwathu, kodi gap ya umphawi ikhoza kukhala ngati imakhalapoyi? Kumachituona kuti wina ndi wosaukiratu koma opanda omuona, opanda omchitira chifundo, opanda omthandiza. Amakapeza mathandizo kwa kunja, ndipo amakapeza mathandizo ku anthu amtundu wina, sangelekezenso kukuwuzana opemphera anzake fomwe mnalatira. Chifukwa ndi mpingo umene umakhulupirira kuti ife tidabwera pano madzapemphera osatudzayang'ana za mavuto a munthu. Ine ndimati udindo wathu uli kukulira tsopano pamwamba pakupemphera tiyambenso kumayang'ana za mavuto a anthu. Amen. Ena inu mungolimbikitsidwa chifukwa moyo umenewo muli nawo kale omayang'ana za mavuto a anthu. Musaganize kuti chimenecho nchina ayi, ndizo ntchito za Mzimu ataukhazikitsa mpingo oyamba uja. Anthu amu mpingo omo adayamba kumayang'anirana wina ndi mzake, kumayang'anirana, kumadziwa za m'bale wa mu mpingo amene alibe fisi, kumadziwa za m'bale wa mu mpingo amene alibe chakudya, kuyang'anirana kumeneko, kumadziwa za munthu wa mu mpingo amene anenera afotokoze mavuto ake, ndipo kumadziwa kuyang'anirana. Ndipo ife ndifolemera koopsa, mudziwa kuti anthu ife ndifolemera koopsa chifukwa tili ndi wanthu, tili ndi abale, tili ndi abwezi amene mwandikana nawo ndiyo chuma chanu. Sitinkemenera umakhala ma isolation. Munthu mpingo muno ndi kuti bwezi lake ndi munthu wina wakunja. Chifukwa nguyerekeza kuti akhale bwezi lanu ndi kuti mumfufuze kuti afuna ndilowe, afuna ayambo ndidyera bwanji, ausendera pafupi ndine bwanji, undisekererako nkuti ayambo ndidyera zanga. Chibwana cha anthu okhulupirira popeza sadadziwe udindo umene adayenera kukhala nawo. Mpingo udayenera kukhala shield, cover. Ndipo mawajo ndi mpingo ndi m'bale wanga ankenera kukhala yoona kuti yes, munthu mpingo ndi m'bale wake. Amen. So chithunzithunzi iyi ndichokera ku mpingo oyamba. Timanyadira bwanji za abale amu mpingo mwathu? Tikakumana nawo m'misikamu, tikakumana nawo kwayendawo, kodi suja nthawi zina mkhozo dziwo kuti mzathu wakutchalichi kuyimitsa galimoto kumtenga, mzathu wakutchalichi mulupita kuti? Moyo uja umauona mpingo ngati banja, ngati fellowship, ngati chibale. No. Mipingo ing'onoyi
sisi wavuta zimenezi mwina ife talipo pang'ono ife mavuta athu adagula ifo yochuluka ndiye timaganize sitingasanduke fellowship ife ndife ambiri aliyense aziziyang'anira yekha ayi ine nkadati kodi kuchuluka kusindikadakhala mphamvu yayikulu ikadakhala mphamvu yayikulu ikadakhala fellowship yayikulu ndi munja mpaka na anthu opemphera limodzi amatha kuzuzana ndikutengetsetsana mpaka na ku court kukaweruzidwa ndi anthu osapemphera chifukwa sangathe kukondana koma achokera ndekuti nchithunzithunzi cha mpingo woyambawo ngati ayi nditi so umu mufunika muoneke kukonda so lero ndifuna tingopemphera kuti paoneke chisomo chomakondana anthufe ndipo mulungu ndiwokonzeka kubweretsa yena otatembenuke mtima chifukwa mulungu adzadziwa kuti kodi ndikapititsa munthu akasamalidwa bwanji ndipo tili ndi udindo osamalira wanthu mbali zonse kuthupi ndi kuuzimu komwe tiziyang'ana za wanthu inetu ndimauza anthu kuti musamabwere kwa ine udzapempheredwa kokha muzibwera kwa ine angakhale udzandifunsa kuti zokuti nditane nazo sikuti nenzanena kuti azimenezo musafunse ine ayi sindidzatero ayi chifukwa ine ndimadziwa kuti mpingo uli ndi udindo pa zinthu zonse pa anthu amene ali nawo ngakhale takhala kuti tilibe chotenena kuti kwaya ichi poti tili ndi anthu ena amene amachita abuse fellowship anthu amene amachita abuse fellowship ndi anthu aja amene safuna kugwira ntchito safuna kuzunzika kuti apeze kanthu kwamfuna azingopeze zinthu zaulere zosavuta kumangombwandira zoti wena adasaukira nazo adagwirira ntchito iwo azingoni paja adene kuti chali chimfellowship ndiye kuti ndizingoyenda mmakomo mwa anthu opemphera ndizikangotenga iwo azizita thukura ine ndizikangotenga ulere sindunena zimenezo tini ayi koma angakhala aliyense atalimbikira bwanji pala anthu ena amene timenera kuagwiriziza basi amen pala anthu ena amene timenera kuagwiriziza basi ndipo kugwirizisa munthu si chuma chokha ayi pali zambiri zimene zimasowa moyo wa munthu akhoza kukhala ndi ndalama zambiri koma ali ndi psychological problem ali ndi chosowa cha maganizo osagona munthu koma chonsecho ndalama ali nazo moyo uno limavuta ambirimbiri nanga matenda zinthu zambirimbiri maliro ndi zikwati so tili ndi mwayi waukulu oti tikhoza mayang'anira abale kuyang'anira anthu amu mpingo mwathu tili ndi mwayi waukulu ndi muja inu mmapita pa chikwati cha mzanu wa mu mpingo kukakhala naye mwana wake ali ndi ukwati ndi chiyang'aniro cha ekereziya kachimenechi nanga wina wagwedwa ndi muja mumakhala naye ndi chiyang'aniro ka cha ekereziya chimenechichi timalimbikitsa wanthu tikudzera mu zimene zija mmadzulo ali pa anthu ena amene simungawasunge muno chifukwa chongoti mumalalikira kwambiri ndi anthu aja amene muyenera kukhudza moyo wawo chifukwa zimene aludutsamo amen osati chifukwa kuti mumayimba kwambiri ndi kuti mwasunga nchali chimono ayi chosowa chawo sikuyimba kwanu kwambiri kapena ulalikira kwanu kwambiri ayi chosowa chawo sichimenechi angakhale kungowapondera pakhomo ndi kuti mwakwaniritsa chosowa chawo angakhale kungowa kutcheresa kuti mavuto awo njani kuwapatsa mwayi woti ayankhule inuyo mukhala pasi nkumva kuti mavuto ake njani tili ndi magawo ambiri amene tikhoza kuchitira mpingo wa Ambuye kuti ukhale wamphamvu ndi kuti ukhale waukulu ndipo ndifuna ndilemekeze mulungu chifukwa cha mmodzimmodzi ayena ayinu amene mmayigwira ntchito imeneyi kumene mukhala mumadziwa kusamalira anthu okuyandikirani mudziwa kuti awa ndi abwezi kukachisi ife timangoona wanthu aluchuluka kuno kumangoona chali chiludzala ntchito mulugwira ndinu mmodzimmodzi wa inu muli kuyang'anira ena pakuwaona zimene ali kudutsamo zimene zija ndi zimene mulungu akulamulira mwa Mzimu Woyera koyambirira kwenikweni kwa mpingo ine funso langa ndinakuti kodi nchiyani chingampange mulungu kuti abweretse anthu mu mpingo wathu ena atsopano pali chani chimene tikhoza kutchula kuti anthu akabwera tidzachita zakuti nkulinga kuti tili nzowasungira makhalidwe athu kayankhulidwe kathu kachitidwe kathu kwa zinthu kadzasunga wanthu ndipo Baibulo kuti mpingo woyambawu tsiku ndi tsiku mulungu ankawapatsa anthu atsopano oti aziwasunga chifukwa kusunga kudali kothekera zinkatheka kuti anthu asungidwe mu ekereziya ameneyi chifukwa adali mchisomo cha pa wanthu ndipo Mzimu Woyera adawachititsa kuti zizitheka ndipo akuti zimene adali nazo
adagulitsa zikwanire onse. So mukhozaona kuti element ya zinthu zakuthupi material world simungayichotse ku moyo wauzimu ngati mmene ena amafunira kuti aoneke kuti ali smart yongopemphera kwambiri osawatchulira zinthu zakuthupi osawatchulira nkhani zokhudza ndalama ndi zovala zimenezo nzapasi pano. Koma mpingo woyamba akutchula nkhani yonena kuti ndipo chuma chawo adachigulitsa nagawira Yesu monga mukusowa kwake, kutanthauza kuti simungawuyike pambali mpingo, muyika pambali moyo wathupi wa munthu ndi zinthu zoyendera pamodzi. Mpingo wa Ambuye tili kungoona sabata imeneyi zinthu zimene zikuchokera ku Pentecost kuti tikhoza kudzibwezeretsa bwanji ku mpingo oyamba uja. Chimene tifuna tipemphere mawu uno nkuti Ambuye atipatse chisomo chakuti tikhoza kusunga ena. Osangotipatsa chisomo chakulalikira kwambiri kuti anthu azichita mantha ndi ulaliki wathuwo. Ayi, kuti akatembenuka mtima akabwera tizanena, tizajeda, tizawombetsa zipupa, kwanyoza, kwapeputsa mpaka na munthu kuithawa chalichi. Ayi, koma kuti tipemphere kuti Mulungu atipatse chisomo chakuti tikhoza kukwanitsa kusunga munthu. Tindi anthu amene sangathe kusunga mzawo. Ayi, achoti amafunafuna atakwatira kapena kukwatiwa, amafunafuna atakhala ndi mzawo pa banja koma sangakwanitse kumsunga. Lifake banjalo sili kuthajaka fo sangathe kusunga winayo. Ife tione chisomo chakuti tikhoza kusunga anthu. Pamene tikupemphera magawo amenewa ndidzapempheranso ifo cha anthu amene ali kulemba mayeso mawa stand the 8 amene abwera ndidzawafunsa adzabwera kutsogolo. Koma ndimafuna ngati mpingo tipempherere chisomo chakuti kuti tikhoza kusunga munthu. Mulungu atipatse kuthekera number 1 kuti tikhoza kusunga mpingo. Kodi Mulungu atabweretsa anthu ena tidzakwanitsa kuasunga number 1. Number 2, nanga mmakomo mwathu popeza ife ndife kachisi patoka. Kodi Mulungu akhoza kutipatsa anthu m'maofesimu kutikira m'manja m'manyumbamo kuti anthu awa kusungidwa pa busa lathu kunena kwina. Alipo wena amene ali ndi umboni okhudza kupezeka kwathu kuti iwo zinthu zawo zikuyenda bwino chifukwa kuti ife tilipo. Ngati si choncho ndiko kuti Mzimu Woyera ali kufunitsitsa ndithu, ndipo iye ngokonzeka kuyatsa moto m'mitima mwathu kuti pamenepo tsono ife tikhoza kukhala ofanana ndi mmene mpingo unenera kukhalira. Pamene tupemphera kulapa osalephera, kulapa chifukwa cha makhalidwe anthu amene tidathamangitsa nawo anthu, zoyankhula zathu zimene dayika nazo wena pasi, machitidwe anthu amene adachititsa anthu wena kuti adzimvere chisoni kuti adabwereranji pakati pathu. Ngati pofunika kulapa teni tilape zimenezo. Ndipo kwa mmene mwakhala mukuthandizira mpingo kukula ndi makhalidwe athu, kupempherera wanthu, mafollow up, kudziwa kuti nzathu amene timapemphera naye ali apa mavuto ake nchani, tikhoza kutani ena inu mavulira ena chovala kuti moyo wawo usaonekere pa mbalanganda, angakhale kudyetsa kumene ziwalo za mu mpingo malingana ndi kusowa kwa aliyense chikhale chilimbikitso. Ndipo kuti Mzimu ameneya sachoke alimbikebe mwa inu kufika na Ambuye abwera. Tiyeni mpingo tiyimirire. Chimene tichite tinena nthawi ya Mzimu Woyera iyi Ambuye tipatseni chisomo kuti tikhoza kusunga mpingo. And tili munofe ndi okwanira koopsa kuti tikhoza kusunga mpingo kwambiri osalenso pang'ono ayi. Ndipo Mzimu Woyeranso ndi wokonzeka kuti patsa zinthu zimene tikhoza kusungira nazo anthu. Tifuna kuzeni chisisi anthu amene atenga risk yofuna kusunga mpingo ndi kusunga anthu, Mulungu adzawapatsa zinthu zosungira enawo. Amen. Musamadzikayikire nkumanako kumene kumatichiritsa kuti zikhala opanda kanthu. Ndikuwuzani Mulungu adzatipatsa kuchuluka kwakuti tikhoza kufikiranso wena. Ndipo zina zimene mudzazisiya pa malo ano zidzafikira ena amene musimuwadziwa. Kwa Mulungu adzabwera kwa inu na achulukitse zinthu zanu. So mzimu wokusunga wanthu angakhale kupempherera ena, Mulungu adzakonza zinthu zanu pamene mupempherera za anthu ena. Pena akiti tsangobwera muno osachula chinthu chanu kungotchula cha anthu ena. Palibe pemphero limene mukhoza kupempherera munthu wina chimene Mulungu sadzakumbukira zinthu zanu. Ndi mmene Mulungu amagwirira ntchito yake. Pamene mukumbukira anthu ena ndi pamene Mulungu amakumbukira moyo wanu. Tiyeni tipemphere kuti chisomo chitichulukire
kuti tikhoza mulungu akhoza kuyika pa ife wanthu tiyikwanitsa kuwasunga. Ena makanika nkausunga wana wawo omwe, ena makanika nkausunga makolo wawo omwe owabereka okha, ukanika kuwasunga, ukanika kusunga adzukulu lephera kusunga agogo wawo. Chisomo chakusunga ena palibe, koma mpingo oyamba udakwanitsa kusunga anthu, ndipo mulungu adawapatsa ena woti aziwasunga. Pakhomo pa mkolo wanga aja ali mchipatalawa, pamabwera wana mmawa amachoka madzulo deire amadya pomwepo. Andi pakhomo pa mkolo wanga sipasowa kanthu koma siwolemera ayi, koma pamabwera wana mmawa anyamata mmakomo mwawo. Ankolo wanga alibe mwana wang'ono, anawo wonse anachoka anapita mmakwawa, amangokhala okha ndi mwana mmodzi mtsikana wapabanja pakeso. Koma kupita khopawo mukapeza kuli wanu mzizi amata adzukulu ambiri wano wina ulowera wina, basi amakhala pamenepo nthawi iliyonse almost daily, chifukwa tili ndi udindo oyang'anira angakhala amene sangatithokoze, anthu amene sanganene kuti zikoma kwambiri. Funso nkuti ndi uti wina amene mukhoza kumtchula patulo kwa amene mudabeka nokha? Ndi uti? Ndi chiti china chimene mukhoza kuchitchula chimene mudachitira ekereziya, chimene angakhale mpingo sungabwere nkukuthokozani, koma inu chinthu chomwe mudachichita ndipo mulungu akudziwa kumene chinthucho chidapita kukatumikira. Pakuti zimenezi ndizo njira zimene tikhoza kusungira wanthu ndi kusungira mpingo monga mpingo oyamba. Titanitse chisomo mulungu atikomere mtima ndi kupepesa magawo amene adathamangitsa wanthu. Tipemphere ndithu. Okoma mtima ndokhulupirika ndinu mulungu amene muli kutiyitana ndi kutichitira chifundo mmawa uno. Inu mulungu wazatheka bwanji amene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi, zinthu zonse ndi zanu. Tifuna kuyamikani chifukwa cha mpingo oyamba uja umene pokhazikitsidwa pali zinthu zikulu zimene zili kutchulidwa zokhudza mpingo, ndipo ndi zinthu zimene tiyenera kukhalamo lero, ndipo nzotheka kuti zotere zikhoza kuchitika popeza inu mudabweretsa chisomo pa atumwi, ndipo tsiku ndi tsiku anthu ankatembenuka mtima nabwera kudzakhala mbali imodzi ya ekereziya ameneyi. Koma mwambiri talephera kusunga wanthu chifukwa cha makhalidwe athu, talephera kusunga wanthu chifukwa cha mayankhulidwe athu, anthu adabwera kudzazunzika pakati pathu. Ndifaka mbuye tikupemphera mu dzina la Yesu mutipatse chisomo chakusunga wanthu, muchotse kunyada kwathu ndi kutipatsa mtima wamakonda ena, kumadziwa abale, kumadziwa alongo, kuchitira chifundo anthu amu mpingo mwathu. Umboni wa anthu amu mpingo mwathu usamayipa chifukwa cha kupezeka kwathu. Chifundo chanu chikulire ekereziya uyu, kukoma mtima kwanu kukhale pakati pathu. Fafanizani mphulupulu yathu ndi machimo athu, kusakhulupirika kwathu ndi kuyipa kwathu. Mbuye zinthu zimene taononga, anthu amene taazunza, zinthu zimene tasokoneza, milandu imene tachita pakati pathu mu mpingo, ndi kuonongana, ndi kudyana, ndi kuonongerana mbiri, anthu sadatidziwa monga opemphera mpingo umodzi. Chifundo chanu chitigwere, kukoma mtima kwanu kuti chitikire mu dzina la Yesu. Tentikale pamene timapemphera ndi mavutiko osati pang'ono ayi, pali ntchito yayikulu, ndipo tikatuluka tikapitire kupemphera ndi kukonza ndi kuyang'ana ngati ife sitili mbali imodzi ya chimenechi. Sitikadakhala 3,000, sitikadakhala 4,000, chali chiliyonse tikamachola chifukwa chosakwanamo, ndipo pakadakhala chigulu chosowa posungira, koma padasowa chikondi pakati pathu. Milandu ndi nkhondo, kuzunzana, kuonongerana mbiri, kucholana anthu opemphera mpingo umodzi, koma kupwetekana ndi mawu, koma kukankhana, koma kudyana, koma kuzunzana, mpaka nalendo machitonena kuti mwati mapemphera mpingo umodzi, kodi muli ndi mbusa koma? Chifundo cha mulungu chitigwere. Tisanduka abale anthu ofe, tisanduka abale, kupezerana maganyo, kupezerana ntchito, kumadziwa kuti uyu ndi m'bale, paja ndili ndi mwayi wakuti ndiko mpaka nozimafika kuti ndiserekeze ulemba mu mpingo mwathu. Kumulemba ntchito mu mpingo ndi ule si wake ule si ala amene sandifunsa sandivutitsa nkanena kuti paja timapemphera limodzi. Ulesi mpaka na munthu mawopa kuti ndisamulembe mu mpingo mwathu. Ulesi ndikangoyerekeza ulemba ntchito mu mpingo mwathu adzichita ulesi pano wosagwira ntchito ayi. Ala jene ngopemphera mu mpingo mwathu akandifunsa nena kuti mesa paja ndinopemphera.
ndesa kulapa kufunika ndithu. Pena timaononga mwayi ena amafuna atichitire zabwino atithandize koma timauononga mwayi fo chotengera kuti angopemphera amene aja basi ndisanguchita zaulesi osamagwira ntchito fo adandilemba ngopemphera. Mulungu atikomere mtima nakonza zinthu zake. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.